Hey, my people, the party for inside this matter, e don fall out to my people. No be small thing o. This one na wahala on top wahala. My people, wonder shall never end. Judith Austin ex-husband, Mr. Obasi, e don dey cry for justice o. E don dey cry for justice for all of his children. No be small thing o. Wetin dey pain everybody pass for inside this matter say the time wey we all come dey look up to Yul Edochie as a faithful husband, not knowing he wasn't just cheating on his wife alone, he was actually doing it with another person wife. Hey, my people, wonder shall never end. I fear who no fear Yul Edochie. I fear you, you my guy, eh? You no your try for this one at all. Another person wife, wey you get your own wife for house, na you go dey do all this nonsense to. You can't even give am belle, can't even marry am, my people. No be small wahala, like, my people. The matter e too strong o. The matter na no be say na one thing o, na two thing na im join this matter. Like, the two thing be say this woman dey husband house, then wey you come dey sleep with her. And secondly, the second thing be say she never return the bride price of the first husband. Now you come go pull your own join am. Na so I say the matter e too long o. Dey knack another person wife for the person house, so for the person husband house, and you come still go pay the person bride price on top of the bride price wey dem don first pay for the person head. Ha, this man, eh, e no even get taste at all, my people. This man, e just come fuck up in a big terms. Like, make una see disgrace wey this man carry upon Edochie family, as that family just get beautiful name, this man come turn that name to ugly name. You dey drag Edochie to the mud, and this is very bad. Hey, my people, me, I think say this man get taste before o. I no even know say you no even get taste. Another person wife, now you come dey knack. Hey, so all this your odogwu, all this your voice wey you dey say na you get the best voice for that Africa. So na this second hand bag now you come take am take end. Everybody come dey look up to you, say you be good man, you dey faithful to your wife. We no even know say you dey cheat. No be only cheat be the problem. Now you come even dey do another person wife. Well, my people, make we just go straight to the point. But if una wan follow this matter well well, make una go watch the part 1 and the part 2 for our channel. We get am for here because this na the part 3 for this matter. Make we continue for where the part 2 for take stop. So after the elders in Judith's community called Mr. Obasi about Yul intention to marry Judy, they said to him that they know Judy is his wife, but Yul has come to inform them that he will be coming with his people on Sunday to pay Judy bride price. They are talking to Mr. Obasi, the first husband to Judy. So they want to know if he will return Judy bride price without the elders knowing. Mr. Obasi says he told them about the incident that happened on 27th December 2012 and how Judy and Yul has been together since. He also used the opportunity to officially inform them about the fact that Judy has moved on with Yul since, and they even have a child. So this call they are calling me is not needed, and all I want is to have a good relationship with my kids. Fast forward, Judy's husband says he has taken issue about having contacts and custody with his children to Onitsha Human Rights. Na better result. He has been to Ogidi Welfare, still no avail. Yul has more influence and connection than him, so he wants to plead with Nigerians to help him tell Judy to allow him access to his kids. That is the first husband is talking. He is not comfortable with Judy raising those kids alone, especially regarding so many things he saw during their marriage and the fact that Judy comfortably moved on with Yul without first divorcing him. He is begging Nigeria's legal system to have mercy on him and give him justice for making Judy allow him to have access to his kids. People, una dey hear am? The man now dey beg Nigeria, so say he want justice to say he no get money, he no know people. Say the man, the so-called husband now wey dey drag his wife, which happen to be Yul Edochie, say the man, e know many people, e get many influence, e get many contacts, e get money, e no get people, e no get money. Say e dey beg Nigerians, make e even have access to im own pikin, my people. No be small wahala. The man don cry out now for justice. Make we continue. He is not as connected and rich as Yul, but he is the father of his two children with Judy, and he does not want Yul and Judy to buy him out of his parents' rights. He says since 27th December 2012, he has never give Judy and Yul any trouble. He picked his broken heart in peace. He did not content cause Judy's move proof she prefer Yul, but for his children, they are his blood, and he does not want Yul to take them away from him. Online in-laws, do you think the husband is asking for too much? Na im be the question wey this Instagram blogger, Cutie Juicy, na im be the question wey im ask. Make una drop am for the comment section. If una think say the man e dey ask, I mean the first husband, if e dey ask for too much, make una drop una comment. So wetin this Nollywood actor, this Yul Edochie, do to that man is unfair, it's not really good. And the man now don cry come and say he need justice, so say he no get money, he no know people, he no get any person wey wan fight for am, because Yul Edochie get money pass am, he know many people pass am, he's well connected more than him. But he want make Nigerians make dem help am make he get his children back. Say he no want make Yul Edochie and Judy make dem claim that children without him, that na him be the father of those children. Say this man do a lot of bad thing to am by doing fornication with his wife, and he come still dey claim those kids. Say make una beg o, say make una fight for am. The man don dey cry out now to Nigeria, say wetin this man do, e dey very bad. Before he go marry him wife, he no first wait make dem first divorce first, and he no return the bride price. My people, no be small wahala o. So na so this woman life pure reach. No wonder she just come this man life, she come dey claim everything. She come even dey claim Mrs. She come even go add Yul Edochie son name to her name by fire, by thunder. Guys, make we just take a little comment before we round up this video. This is an abomination in Igbo land. How on earth can someone marry another man's wife, knowing fully well that the woman is a married woman? The next comment says, so Judy is now married to two men, in as much as they didn't return the bride price. If shame na person name, they will for dey call Judy and Yul Edochie shame. What a pity. The next one. Next comment says, Judy was my host mate in Enugu then. The kids lived with her mom in Umoji in Anambra State. Some weekend, the kids and Judy mom will come to Enugu to stay with her. Judy was dating Yul then, but they were not living together. She was doing party thing. The next one says, Omo, Yul Edochie no just get taste at all. Akaka, e no even get taste at all. See the woman wey e even go choose over him wife. What a pity, my people. This matter e too long, eh? Like, a lot of comments wey dey drop under the comment section. Like, if I say make I dey read everything for here, the video e go too long, and I no want make it too long. Guys, una see am say the matter, e dey play, e dey show. The secret now e don fall out about this matter. Say this man e go dey do fornication with married woman, person wey dey husband house. Guys, if una wan get the full details, make una go watch the part 1 and the part 2. Make una for see how the whole matter, like, make una for see the secret from the beginning, how they take start, how this man go dey enter this man house, Mr. Obasi, go dey nyash him wife for the man house. My people, no be small wahala. Well, make una drop una comments under the comment section about wetin the Mr. Obasi now dey talk. Him dey cry for justice, so he say he need the children o, and him dey vex say wetin make this man go go pay him wife bride price without they never divorce and without they never return the bride price to am. Make una drop una comment and don't forget to share with your friends, family, and your loved ones. But guys, I was so very disappointed at Yul Edochie when I dey hear this matter for the media. E just bring shame to Pete Edochie. E bring shame to that family, and e dey drag the family too much now to the mud. Thank you all so much. Don't forget to share, like, subscribe, and hit on that like button if you like the video. I will see you guys later on my next one. Do have a beautiful and a wonderful day ahead, and bye.